Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'min bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. صلوات ربي عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى على نهجه واتبع سنته إلى يوم فريق في الجنة وفريق في سعير. أما بعد، choyambirira ndimuyamike Allahu subhanahu wa ta'ala. Pambuyo poyamika Allahu tabaraka wa ta'ala, tifunire madalitso nimtendere mtume watu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akubanja lake ophunzira ake ndi wina aliyense amene atsatire chiphunzitso chake mwachongoko chake kufikira tsiku lomaliza, tsiku la chiweruzo. Abale alongo olemekezeka mchipembedzo cha Allahu subhanahu wa ta'ala, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, inna asdaqa alhadith kitabullah wa ahsanu hadi hadi nabiyu sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kulankhula kwake konse amanenetsa kuti ndithu buku loonetsetsa ndi buku la Allahu tabaraka wa ta'ala al-Qur'an, komanso chongoko chabwino ndi cha mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Chilichonse chatsopano chipembedzo ndi chopeka china chilichonse chisokonekero, ndipo chisokonekero china chilichonse ndi chokathera ku moto wa jahannam. Tikamalankhula zokhuzana nchopeka, tikamanena zokhuzana nchopeka bid'a, wina samva bwino. Kungolankhula chabe mawu amenewa, wina samva bwino. Mawu amenewa abale alongo adayamba kuwalankhula ndi wolemekezeka mwa ife mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na amene adafotokoza za mawu akuti bid'a. Ndipo mtumiki sallallahu alaihi wasallam mawu amenewa amanena lachisanu lina lililonse akayima pa mimbari amakumbutsa ophunzira wake masahaba wake zokhuzana ndi bid'a. Chifukwa chiyani mtumiki sallallahu alaihi wasallam amabwereza mawu amenewa? Chimamusangalatsa nchiyani kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam azibwereza mawu amenewa? Muhadisi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtumiki adalankhula kunena kuti man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Aliyense amene ayambitse fi amrina hadha, Allahu akbar, kalamun wadih, mawomveka mtumiki sallallahu alayhi wasallam akunena aliyense abweretse fi amrina hadha. Afuseni wanthu osoma lugha chilankhulo cha Charabu akamati hadha, hadha tu ndi mawolozera al-ishara, ismu al-ishara ndi liulolozera kuti chinthu ichi. Mmene mtumiki akunena kuti malamulo awa, ndiye kuti malamulo alipo alipooneka kuti ndi apa. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam akulankhula kunena kuti fi amrina hadha, malamulo athu awa, man aliyense sadapatule, imeneyi ndi harfu umum ikuyimira wina aliyense. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yani mardudu ilayhi yawm alqiyama. Aliyense amene angabweretse mchipembedzo chathu ichi malamulo awa amene ine mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndidadza nawo, amene nkubweretsa chilibe mulibemo mchipembedzo, malamulo amenewo pa siku la kiyama zikabwezedwa kwa iyeyo. Mawu amenewa ndi mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kulozera zonena kuti mchipembedzo cha Chisilamu muzapezeka anthu amene azizapanga za bid'a. Ife kuno kubwera kwathu sikuti ndikukakuphunzitsani yayi, koma kuzakukumbutsani, chifukwa dini imeneyi kuti izilimba ndikukumbutsana zimene inuyo mukuzidziwa kale, zimene mudaphunzira kale, zimene mashahena adakulalikirani kale. Koma chifukwa chonena kuti munthu ali insanu, munthu summiya li insanu, adatchedwa kuti munthu bisababi nisyani, kamba koyiwala, chifukwa choti ni munthu wofulumira kuyiwala. Wa awalu nnasi man kana awalu nnasi kana awalu nasiya, munthu woyambirira kulengedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala adalinso woyambiriranso kukhala woyiwala. Hadisi ilipo. Abale, alongo olemekezeka, tisanafike kwambiri mutu wathu wa lero, tifuna tikambirane zokhuzana ndi bidaa. Ine ndiyambapo ndi mutu wa bidaa. Mawu amenewa ndi mawu amene anthu ambiri amanena kunena kuti mawu awa musalankhule shehe, sizifunika sumuzilankhula mawu a bidaa iya, chifukwa choti mawu amene ni opsa kwambiri. Opsa kwambiri, aopsa chiyani? Mawu anena munthu kuti ayi, mawu yawo she bidatu chinthu chachikulu kwambiri, sichoti tingamachilankhule pano. Iye bwanji mkambakamba za bidaa? Iya, za bidaa msakambe iye she. Ndiye mudzamuonanso munthu amene akutembenukanso, she ngakhale wachiyanuyo mwavalayo ni bidaa sotu imeneyi. Sakudziwa kuti bidaa ndi chiyani chimene tikukamba. She mayikindo aja ali pamwambapo kapena masipika amene ali pa mzikitiso ndi bidaa tu. She mumakweranso galimoto siku ndi bidaa tu. Ya akhi, madha takul? Ukulankhula chiyani? Bidaa imene tikukamba pano sitikukamba zimenezi. Wina adakamba kuti ngakhalenso ma certificate she ndi bidaa. Ndiye ndimamuunikira kunena kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amapereka ma certificate. Certificate ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amampasa Ibnu Abbas kuti mukafuna Quran tafsir bwererani kwa Ibnu Abbas. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amapereka certificate, shahada, kuti mukafuna kuti mupeze tafsir mubwerere kwa Ibnu Abbas, mukafuna Quran Muadhi bun Jabal, mukafuna alhalal walharam mubwerere kwa Muadhi bun Jabal, mukafuna kuti mudziwe Qur'ani kuwerenga mubwerere kwa Ibnu Mas'ud. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam akuauza maswahaba wena zina zimene mufuna mubwerere kwawo, kuti maphunziro akuti mzipita kwawo, kuti maphunziro akuti mzipita. Imene si shahada. Ndiye timakamba za taghyiru lfatwa, kusintha malamulo a Chisilamu fi taghyiri lazmina, kamba kosintha nthawi. Pali mtsogoleri wina wa Chisilamu, alim kabir, wodziwa kwambiri za Chisilamu, amene ali ndi chiphunzitso cha Daudi Dhahiri. Daudi Dhahiri adali ndi mazhabu ngati mmene timamverera Imamu Shafi, ngatinso mmene timamverera Imamu Abu Hanifa, ngati mmene timamverera Imamu Malik. Akamati mazhabu si maimamu four okha tikwaziwa. Mazhabu panali aimma ambirimbiri, achina Auzai, achina Imamu Zuhuri, Daudi Dhahiri ndi ena otero ambi, achina Sufyani Thauri, amene onse adali matabiin. Ena mwa iwo adali matabiu tabiun, amene anaphunzira kuchokera kwa wanthu amene adaona masahaba. Adali ndi madhhabu, koma madhhabu awo sadapite kwambiri pasogolo pa zifukwa mwina kuchepa kwa masitudenti oti amene adaphunzisa sangakafikisenso kwina. Chifukwa chochepa kwa masitudenti madhhabu awo sadapite patsogolo, koma zimene adalemba anthu amenewa zilipobe mpaka lero. Imam Ibn Hazmi wa madhhabu a Imamu Daudi Dhahiri adafotokoza za kusintha kwa zinthu kamba kakusintha kwa nyengo, koma zimene zikusinthazo ndi mmene malamulo alile, si akutuluka mu asulu ya sharia, sakutuluka mmalamulo enieni a sharia, sakutuluka ku Quran, sakutuluka ku Sunna. Ndi chinthu chomwecho monga kunena kuti uyu tafsiri Qur'ani wamaliza pa msikiti pano, mukafuna kuphunzira tafsiri Qur'ani muzikaphunzira kwa wakuti wakuti, ine ndikupita. Mwampasa chiyani munthuyu? Tazkiya. Mwamuyeretsa, mwamusira chani? Mwamusira shahada, umboni waukulu kuti inu mwasomesa ameneyi mnafunzi wanu, ndipo anthu akhoza kutenga kuchokera kwa ndani? Kwa iyeyo. Imene ndi shahada. Ndiye kamba kakusintha kwa nthawi ndi kupanga tatawurat al umur, zinthu kupanga develop kamba kanyengo, sadati shahada tingomusira chabe ndi mawu, koma ife timulembere kakalata kena kake amene onso ndi mawu amene tikumusira. Inu Qur'ani pachiyambi idali. Fi suduri nnas, Ilmu fi suduri nnas mu nthawi ya Mtumiki, Kurani yomweyo. Chifukwa ena amanena kuti Osmani adapanga bid'a, Abubakar adapanga bid'a, bwanji adasonkhanitsa Kurani pamodzi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abubakari Siddiq kapena Uthman sadapange bid'a, anangopanga zinthu zimene Mtumiki yonso adapanga, chifukwa Qur'ani idalipo m'makhungu a mtengo nthawi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani idalipo kulembedwa m'miyala nthawi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, sidali bid'a. Ibn Hazmi adafotokoza bwino kwambiri mu Usulul Ahkam, Al Ahkamu fi Usuli al Ahkam. Mbuku limeneli munthu atanabwerere akaona zonse zimene Ibn Hazmi adafotokoza nthawi ya kusintha malamulo kamba kakusintha kwa nthawi, koma susintha aslu. Palibe munthu adasintha aya ya mQur'ani, palibe munthu angasinthe mahadisi a Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Abale, alongo, tikamakamba za bid'a tikukamba zinthu zatsopano mchisilamu zimene kudalibe nthawi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndipo albid'a, mawu amenewa ndi mawu amene shay'un mukhtara ala ghairi mithali sabiq, ndi mawu amene akukamba za chinthu choyambitsidwa chomwe chilibe chitsanzo cha mbuyo. Monga palughata walankhula Allahu subhanahu wa ta'ala, ma kuntu bid'a min ar-rusul. Mawu amenewa ali mQur'an, kuti ine sindali oyambitsa mwaneneri, sindili oyamba mwaneneri. Qad khalat min qablihi ar-rusul, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam asadabwere kudaliso aneneri ena. Mawu akuti oyambitsa tikuapeza mbuku la Qur'ani, bid'a. Mawuso amenewa akuti bid'a tikuapezanso mbuku loyeranso la Qur'an, warahabaniyatan ibtadauha ma katabnaha, ndi usembe umene iwo adazipangira okha kuti akhale anthu osakwatira. Allah sadalenge munthu kukhala osakwatira, koma adazipangira anthu okha nonena kuti ife tizikhala osakwatira kapena tizikhala osakwatiwa ngati ndi azimayi. Sizili mmalamulo pa sharia. Awa anthu adayambitsa pa lughata, anthu awa adayambitsa chinthu chimene Allah sadalamule. Abale, alongo, tikamanena za bid'a tikunena kuti kullu ma uhditha bada asri rasuli sallallahu alaihi wasallam, sawa kana mahmudan au madhmuman wa ahsanuha. Ndipo definition yabwino ya bid'a ni at-tariqatu al-mukhtara fi ad-din tudahi sharia yaksudu biha at-taqarrubu ila Allah. Abale, alongo olemekezeka, amenewo ndi mawu amene ali pa malamulo a Chisilamu, amene ali akukamba za malamulo a Chisilamu, amene ali osi mawu amenewa ali odzifanizira munthu ndi malamulo a Chisilamu zimene Chisilamu sichidafotokoze. Mawu amenewa ndi mawu amene akufotokoza pa sharia njira zimene anthu ayika. Njira zimenezi, sawa kana mahmudan, ngakhale anthu ataziona kuti nzotamandika, au madhmuman, kapena zokanidwa, zosatamandika. Mudzamuona munthu wabida amapanga istihsan, she kuwerenga Qur'ani pamaliro woti tele khali futu Qur'aniyo, Qur'ani chinthu chabwinocho, she Qur'ani chinthu chabwino kuwerenga pamaliro inu ingakhale futu Qur'ani kuwerenga pamaliro ikhale futu imene. Nchifukwa chake akunena kuti definition ya bidaa, tikanena bidaa ndi njira imene anthu amayambisa, sidali nthawi ya Mtumiki, Mtumikiyo sadalamule, Qur'ani sidatsitse ndi ime yonena kuti anthu apange ibada cha mtundu umenewo. Chifukwa chake tifuna tikhuzane maibada ena ndi ena osiyanasiyana amene mkati mwake mdalowa bidaa. Mabidawo anthu amapanga ndipo amatenga ene akewo kuti iyi ndi dini, chimenecho ndiye chipembedzo, pamene zinthuzo si chipembedzo. Anthu ochiona ndikumachiona kuti chikufanana ndi malamulo a Chisilamu, ndikumachiona ngati ndi cha mchisilamu, koma si cha mchisilamu. Ndiye amachipanga ene ake nkumachipanga istihsan. Kupanga izi ngati pali vuto, timumvere Allahu subhanahu wa ta'ala m'buku loyera la Qur'an. Allahu tabaraka wa ta'ala ndime inamtsikira mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam akupanga haji yake yomaliza, hajjatul wada, ali pa Arafa. Haji yake imene adapanga mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi imodzi yokha pa moyo wake wonse. Mtumiki adapanga maumra okwanira anayi malingana ndi Ibn al-Qayyim al-Jawzi fi Zadi al-Mi'ad, akulankhula mchitabu chimenechi kuti mtumiki adapanga maumra 4 odziwika, ndipo mtumiki moyo wake wonse adapanga haji imodzi yokha. Ali pa Arafa, ena mwina apa mdapangapo haji, mashaallah. Ali pa Arafa pa phiri limeneli kuti azipereka deliver, apange deliver hutuba, awalankhulise masahaba ma thousands amene adali pansi pa phiri limeneli. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam idamutsikira ndime ya m'buku loyera la Quran, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Tsiku la lero ine Allah ndakwaniritsa ndipo nakusankhirani chipembedzo cha Chisilamu kukhala mpingo wanu, ndipo nakwaniritsa malamulo anga. Allah kuti wakwaniritsa alikimalu, yani imatchedwa pa Chizungu perfection. Perfection tonse timayidziwa. Tambula ndi galasi limene timatha kumweramo madzi kapena kumweramo drink, chakumwa chozizira chabwino chabwino. Ukathira madzi tambula ija mpaka na m'milomo kumapeto kumwambako, imene ija imatchedwa kuti perfection. Wakwaniritsa tambula yonse madzi, ndiye ukatenga tambula ija nkupungulako sichedwa perfection, ndiye kuti madzi ameneyo ndi osakwanira mtambulamo. Ukathiranso zimadzi zambiri mpaka nakufika popunguka madziwo, zichedwanso perfection. Zili ngati malamulo a Chisilamu. Abanda alongo olemekezeka, malamulo a Chisilamu alikiriye. Allah akunena kuti ndakwaniritsa, sakufunanso wina wochuluka nzeru. Shehe wanga adati mwakuti, maulana anga adati mwakuti. Allahu tabaraka wa taala kuti ndakwaniritsa malamulo a Chisilamu ndipo nakusankhirani Chisilamu chimenechi kukhala mpingo wanu. Ayuda mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam asadasamuke kuchoka ku Makka kupita ku Madina, ku Madina ako kukukhala Ayuda. Wina akuzudabwa, she kumakhala bwanji Ayuda? Ayuda amene amakhala ku Madina ndi waja adachokera ku mzinda wawo wa Chiyuda namabwera ku Madinako chifukwa chakuti m'mabuku mwawo mudalembedwa kunena kuti kudzabwera mneneri womaliza ndipo adzafikira muchilumba. Ndiye iwo aja Ayuda atamva zonena kuti mneneri womaliza adzafikira mchilumba, amakhala mzilumba muja kumadikirira kuti mneneri womaliza amene mwina chilumba chake chikhoza kukhala cha Arabiya. Ndiye adakadikirira ku Madina. Mtumiki mmene amasamuka kuchoka ku Makka kubwera ku Madina, atapeza Ayuda, Ayudawo adamva kuti kwatsika ndime yonena kuti Chisilamu chokwanira malamulo ake, ndipo adamuuza Umar radhiyallahu ta'ala anhu kunena kuti we Umar, hadithi inda al-Bukhari, zitakhala kuti ifeyo yatitsikira ndime imeneyi iyi yokamba kuti Chisilamu chili chokwanira malamulo ake onse, zikadakhala ndime imene idabwera kwa ife chipembedzo chathu cha Chiyuda, tikadalipanga tsiku limeneli kukhala tsiku la chisangalalo, likadakhala tsiku la Idi kwa ife chifukwa chabe cha tsiku limeneli. Umar radhiyallahu ta'ala anhu akunena kuti ine ndikudziwa tsiku limene ndime imeneyi Allah subhanahu wa ta'ala adayititsa pa tsiku limene mtumiki adayima pa phiri la Arafa akupanga haji yake yomaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar sadaliwopeka, akadakhala ngati ena afe amasiku ano tikadatengera zimene Muyuda akunena, tikadatengerera zimene Muyuda akuphunzitsa, mukadaona wanthu akadalipangadi tsiku limeneli kukhala lachisangalalo. Koma Umar ananena kuti ndikudziwa malo amene idatsikira ndime iyi ndi pa Arafa, idatsika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, koma ife sitikulipanga tsiku ili kukhala tsiku lachisangalalo. Akukana kupeka Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Abale alongo olemekezeka, tikamakamba za mabid'a, bid'a, abale ndi alongo, ndi zinthu zimene zilibe asulu mchipembedzo, ndipo zina zimakhala zowonjezekera, zili ndi asulu koma akuzipanga mosemphana ndi mmene mtumiki adazipangira. Ndiye zimene zachuluka mchipembedzo chathu cha Chisilamu. Zili ndi phata, koma phatalo akuzipanga mosemphana ndi chiphunzitso cha Chisilamu. Zimene zili ndi maphata, tiyambe pa nkhani ya maliro. Zimene zili ndi maphata pa nkhani ya maliro, zinthu za maphata ndi zinthu zokwanira zinayi zimene mawu alipo, malemba alipo. Munthu akamwalira, zinthu zinayi zodziwika bwino kunena kuti mtumiki, mahadisi ambirimbiri, akamwalira m'bale wanu Msilamu ameneyo mumusambitse, musambiseni amene wamwalira. Pamenepo mtumiki ndi adasindika zosambitsazo kunena kuti m'bale wathu Msilamu timusambitse. Kuchoka posambitsapa, mtumiki sallallahu alaihi wasallam akuti mswalireni salatul janaza. Pa janaza yapa ndiye pali mariwaya, nkhani zambirimbiri zimene mtumiki adakambapo zokhuzana ndi janaza, kuyambira maduwa onse umpemphera zabwino mzathu akamwalira. Pamene panso pali kuphunzitsa matakbira amene mtumiki sallallahu amapanga munthu akamwalira, maduwa amene watikumpangira munthu awawa akamwalira. Mtumiki amalamula mu salatu janaza, muwerengereni suratu Fatiha, mutsekulire swala yanu, umfunire zabwino mtume sallallahu alaihi wasallama, mpemphereni chikhululuko m'bale wanu ameneyi. Mukatero munyamuleni, mwamveka sanda bwinobwino, mwamutulutsa, mwamuswalira, munyamuleni tsopano mpite naye kumanda. Popita kumanda, abale ndi alongo olemekezeka, mtumiki sadanene kuti kayimbani, bid'a zimenezo nzopeka, zimene anthu ena adachuluka zeru ndikumanena kuti ali istihsan, kuziona ukoma, nkumanena kuti she la ilaha illallah, kutchula dzina la Allah pamaliro zikhale vuto. Iwenso ukuziona vuto chifukwa ukuona kuti uthenga umene udadza ndi mtumiki zakayikidwe maliro ndi maswahaba uliuona kuti ni wochepa, koma wonjezeni zeru zako. Mmene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adayikira maliro, iweyo ukuona kuti zimenezo nzosakwanira, koma iweyo ubweretsepo nzeru zako zimene ukuona kuti koma ndikabweretsapo izi zikwanira tsopano kukhala chipembedzo cha Chisilamu. Abale alongo olemekezeka, kuyika kumanda m'bale wathu tamuyika, mayikidwe amkati mwa kaburi, mtumiki sallallahu alaihi wasallam adatiphunzitsa kuyika pakati mwandani kapena kuyika kumbali kumwandani, chilichonse cha mkati muja adatiphunzitsa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Palibenso china chimachitika kungoposa kumuyika munthu uja mwa ubwino. Pambuyo pake tikamaliza, kwirirani m'bale wanu Msilamu. Mukamaliza kukwirira m'bale wanu Msilamu, mtumiki sallallahu alaihi wasallam akuphunzitsanso zoyenera kuchita. Palibepo pamene mtumiki sallallahu alaihi wasallam akunena kuti muwerenge maaya m'buku loyera la Qur'an, mukatenge Qur'an mukamuwerengere omwalira. Palibepo pamene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adanena kuti kumanda alquburu lilquran, kumanda nkowerengera Qur'an. Palibepo pamene mtumiki adanena kuti wafai muwerengereni Qur'an. Amawerenga wanthu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Bid'atu munkara, bidaa yoyipa zedi mchisilamu. Mtumiki adatibwa adanena kuti istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al, mpemphereni chikhululuko uyu m'bale wanu Msilamu, ndipo ameneyi mumpemphere kuti akwaniritse kuyankha mafunso a m'manda. Wasalu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al, chifukwa choti panopa munthu ameneyi azifusidwa, afusidwa ndi angelo awiri. Abale alongo olemekezeka, mtumikitu aluphunzitsa zoti tizipanga. Pemphani chikhululuko aliyense payekha payekha. Sakunena werengani Qur'ani, ndipo Qur'ani imene la yanfa, sithandiza. Chifukwa chani sithandiza? Palibe nasu, palibe umboni woti mukamuwerengera Qur'ani nthawi imene mwangokwirira munthu uyu womwalirayo sawabu zake zimpeza. Palibe umboni wopangira zimenezi mchisilamu. She koma ndisabwino betu Qur'ani iyo she, mpaka Qur'ani iweyo kuziona zabwino, koma zimene anaphunzitsa Mtumiki wa salama zilipo. Nchifukwa chake bidia ina iliyonse ikamachitika, abale ndi alongo olemekezeka, tiwagwiritse mawu amenewa, mawu awa tiwagwiritse. Paliponse pamene pakuchitika bidia zopeka mchisilamu, paliponse muzindikire pali sunna ya Mtumiki pasipa imene ikufa. Muzindikire kuti pasipa pali sunna ya Mtumiki imene ikuonongeka. Muzindikire kuti pasipa pali sunna ya Mtumiki salama imene ikupangidwa violate, imene anthu akuigumula. Bidia simangobwera pamalo, chifukwa chisilamu nchokwanira. Ndiye anthu amasiya zokwanirazo ndi kubweretsa maganizo wawo mchipembedzo cha chisilamu. Abale ndi alongo olemekezeka, bidia ndi chinthu choyipa kwambiri, chinthu choyambitsidwa. Kubwerera apo, chipembedzo cha chisilamu, tikamaliza kukwirira maliro ena aliwonse, Mtumiki sallallahu alaihi wasallam sadapange ulaliki. Palibe maliro ena aliwonse amene Mtumiki sallallahu amalalikirapo. Koma ngati pali haja, pali kuyenera kutero, pali chifukwa choti munthu alankhulire kapena alalikire, ngati waona pamaliropo zina zake zosakhala zabwino, akhoza kutero, chifukwa tili ndi afulu. Mtumiki adalankhulapo kumanda molalikira, chifukwa kuti manda anali asanamalizike kukumba. Ndiye Mtumiki anapanga chani? Adalankhulapo. Ndiye kuti apa pakupezeka umboni oti pakapezeka chifukwa munthu akhoza kutani? Akhoza kulalikira. Koma sichinali chizolowezi cha Mthenga Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kulalikira pena paliponse maliro amene angachitike. Abale alongo olemekezeka, choncho mupeza kunena kuti amenewo ndi ena mwa mabida amene ali ofala kwambiri. Ndiye timufunse Mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam zimene akufotokoza mu hadisi yake, hadisi ya sahih, akuti ma taraktu shay'an mimma amarakum Allah bihi illa waqad amartukum bihi wala shay'an mimma nahakum anhu illa waqad nahaytukum anhu. Palibe chilichonse chimene Allahu tabaraka wa taala adalamula chokuti inu Asilamu mukapange pa dziko lapansi chimene ine sindinakufikitsireni. Palibe chilichonse chimene Allah subhanahu wa taala adaletsa kumwamba chimene ine Mtumiki sallallahu alaihi wasallam sindakuletseni. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam mufese hadisi iyi, anthu amene ali anzeru ayenera kuyigwiritsa bwino ntchito hadisi imeneyi. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam adanena kuti muzipemphera swala ya sunna mnyumba mwanu. Swala ya sunna muzipempherako mnyumba mwanu. Ndipo musayike manyumba anu kukhala ngati kumanda. Kutanthauza kuti kumanda sititaniko, akuluakulu tili limodzi. Pamene Mtumiki akunena kuti manyumba anu muzipemphererako swala ya sunna mmenemo, musayike kukhala ngati kumanda, akutanthauza chiyani Mtumiki sallallahu alaihi wasallam? Kumanda sititaniko, manyumba wanu musapange desert kwasamukira nkukhala ngati mmene kumakhalira kumanda, chifukwa choti kumanda sititaniko, sitikupemphererako. Ndiye mukaona mwana wina akubwera msanga ukayika comment yake kanena kuti shehe, ndiye kuti hadisi yonena kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam adaswalipo kumanda sakuidziwa shehe wa, ndiye kuti akuona ngati sitikuidziwa. Ndipo Yesu sakudziwa kunena kuti ndi hususan bin Nabii sallallahu alaihi wasallam, nthawi imene mzimayi amasamala mu mzikiti, mzimayi amene amasamala mzikiti wa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam Atamwalira usiku, masahaba adakana kukamuvutitsa mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam. Adayika usiku omwewo wokha masahaba osamdziwitsa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Kutacha mmawa, mtumiki adambofusafusa kuti mayi amene amasesa mu mzikiti wanga waja ali kuti? Masahaba adanena kuti mayi wajatu amwalira, mtumiki, tidakayika usiku. Mtumiki afunsa, "Chifukwa chani simunandidziwitse?" Masahaba kuti maopa kuti tikuvutitsa iwe mtumiki, chifukwa udali usiku. Mtumiki sallallahu adati, "Dalluni ila kabriha," tandionetsani pa manda ake. Mtumiki sallallahu adakapanga pambalipo salatu janaza. Mtumiki sallallahu adampempherera mayi uja. Mariwaya ena, maulama ena ophunzira bwino kwambiri akuti sikuti sala, chifukwa sala imachedwanso as-salatu ndi dua, solanso ndi dua. Maulama ena akuti amakapanga apa mtumiki sallallahu ndi dua. Pa chilankhulo akamati sala ndi dua, chifukwa chake muona kuyambira poyamba swala, "Allahu akbar," mpaka pamapeto swala yonse mmakhala dua, "Ihdina sirata almustaqima," ija ndi dua. Chifukwa chake pambuyo pa swala sipafunikanso dua ina. Swala ya faradh pambuyo pake sipakufunika dua yowapangira wanthu pagulu, pakufunika dhikirullah, kumutchula Allahu tabaraka wa taala, "Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dha aljalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله، له النعمة وله الثناء وحسن الفضل، لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، ثم يسبح الله 33." Kenako akapanga madua munthu amuyeretse Allah subhanahu wa ta'ala, tasbihati ndi mkono wa manja, osati mkankanda, chifukwa pano tikuyamba nkhani ya bida yakankanda, ija ndi bida. Mumvera wina ii, koma masheha masiku ano ndi aluchocha vonse mbili, aluchocha vonse. Tsopano dini imene ikhale chiyani? Tifuna tikukhonze pali chimene mtumiki salama adaphunzitsa pasi pake apa. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam adaphunzitsa azikazi wake mu hadithi ya Aishata radhiyallahu ta'ala anha inda Muslim, an yuaqidna asabiahun, kunena kuti azipinda songa zawo za zala popanga tasbihi ndi mkono wa manja. Wina akunena kuti yayi, za mkono wa manja yayi, ah, mtumiki nayo tisiya chitu kapangira mmanja, subhanallah, subhana, nanga ilemekezeke bwanji kuti ife ndiye anthu azikiri? Zikiri imeneyi kuti idziwike kuti ndife anthu azikiri, wofunika chimkanda chicha kuwerenga chimene chichacho. Akuluakulu, zikuona ngati ndi vuto la batiri apa. Zimene zabwerali batiri koma apita kukatenga. Apita kukatenga batiri lina. Abale, alongo olemekezeka, Akatenga batiri lina. Abale, alongo olemekezeka mwa Allahu tabaraka wa taala, ndikufuna ndibwerezenso mawu awa, mundimvetse bwinobwino. Ndibweresanso aya ya mqur'ani. Mtume wathu sallallahu alaihi wasallam chimene akuphunzitsa, akuphunzitsa azikazi ake Aisha radhiyallahu taala anha, kunena kuti Aisha inu, wina akhozonena kuti oh, amenguphunzitsa mkazi wake yokha izi, nanga padali wamuna panepi? Abadalongo, zimene amaphunzitsa mtumiki kuphunzitsa azikazi wake zoti tonse tizikapanga, pali qaida ku usul imene imatchedwa alibratan lilumum la bikhususi sababi. Mawu amene wasangadziwe wana pa teaspoon, iyayi, omwera pa teaspoon sangadziwe. Alibratan lilumum la bikhususi sababi. Tikamakamba za ibra, tikamakamba statement ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam zimene akuphunzitsa iyeyo, lesson yake akaphunzitsa sahaba mmodzi zimakhala kuti akapange masahaba onse amene apa palibe, sikuti akumpangira uyekha. Mwina akhozanena kuti mwaona shehawa ndiye kuti pali china chake chimene sakudziwa mtumiki, kuti sahaba wina adaphunzitsa payekha paidi kuti bola wazinga apa tisadaswali, sakudziwa ti oshehewa. Ine sindiludziwa. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, tikukambatu za mabidi apano, tili limodzi. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam akuphunzitsa mkazi wake Aisha. Kunena kuti ukamapanga matasbih uzipanga songa za zala izi nkumapinda zimenezi subhanallah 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 33 iti tifundo iti alhamdulillah alhamdulillah 33 Allahu akbar Allahu akbar 33 ndikumalizira la ilaha illa Allah. Tanena kuti tikozana atu maibada asiku ndi tsiku zimene timapezera sawabu kuti tikalowe ku janna, ndiye tifuna tikonze zimenezo tisazipange mjira ya bidaa. Umboni wochokera mu Qur'ani omwe ukugwirizana ndi hadithi iyi. Allah subhanahu wa ta'ala afunukuza m'buku loyera la Qur'an, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydiyahum wa tashhad arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula m'buku loyera la Qur'an kunena kuti tsiku la lero la kiyama, muone tikufunikira kopanga chonchi tasbihi. Tsiku la kiyama la lero nakhtim ala afwahihim, tipanga siru. Akuluakulu tikamanena kuti nakhtim kuti tipanga siru, sindiye kuti ungotenga basi chivindikiriro chapa jaki kutsekayi, koma uyu ndi siru kutseka zenzeni. Ambiri apa talandirapo zikwama zochokera ku South Africa zibale wathu kutitumizira, ndiye amachikulunga munthu chikwama chochoka ku John kuti akachiti chifundukulu chikakafika ndipo akachitsekule chikwama chimenechi akachimasule bwino. Ndiye timachikulunga, timagula uja wa 15 rand kapena wa 20 rand nukulungira amene uja sellotape nubwera su sellotape wina nukulunga, koma apa tikulunga tere mkati ndiye kuti ikaika vimaduveti akuti isaswe chisikirire. Ndiye kukulunga kumene kuja kumene kumachedwa sirudi. Atafoni ikakhala yosatsekulidwa kumbuyo kusadaitsekulepo okhonza imachedwa kuti ili ndi sirudi, amayika kapepala kacha kutanthauza kuti foni iyi sidayambe yatsekulidwapo. Ndiye pakiyama Allah akazinda pakamwa pathupa, sitikalankhula chilichonse koma akalankhulisa miyendo yathu ndi manja athu. Manja akafunikira amene adapanga tasbih, mkono wako ukafunikira umene udapanga tasbih, mkono wako ni umene ukalankhula pakamwa pakazindidwa kuti pasaname bwino, mwendo umene umayendera ni umene ukalankhule pa tsiku la kiyama, dzanja limene umagwirira ni limene likalankhule pa tsiku la kiyama. Zilibe phindu zopangira manja ya tizifusana, zilibe phindu zopangira tasbihi ya mkono. Ndiye wina akatenga tasbihi pa tsiku la kiyama chikakhala chilipa chije cha mkanda chije chikapezekapo ikilomboni apa akuti basi kuziona kuti ndazikiri kwambiri ya kuziona kuti ndi omuyeretsa kwambiri Allah ndi kunyamula chimenecho cha tasbihi. Abandalongo inetu ndatenga zokhuzana ndi albida, koma ndikafika pamenepo ndasire shekhe athu olemekezeka al-allama al-faqih shekhana al-fadil Sheikh Abu Sufyan Khatib Daud kuti alowenso m'bwalo lino, akatulukamo ndibweranso m'bwalo lino inshallah. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, iphunzitsa zofunika mudi.